Maya yucateco, una de las 28 lenguas mayenses de una sola cultura que es maya, integrando al compañero Francisco. En realidad yo empecé practicando poesía porque tuve una dificultad en hablar castellano en mis inicios, hasta los 14 años de edad, que salí de un poblado, creo que aquí lo conocen como Ari, pero más pequeñito, como de 1000 personas. Entonces me enfrenté a un mundo donde no podía yo expresarme en lengua maya porque la escuela es castellana, todo lo que se expresa allá es castellano. Y entonces, por las burlas que uno pasa por no saber hablar, entonces uno de mis objetivos era precisamente poder hablar, y empecé a buscar medios en donde yo pueda exponerme al público, quitarme ese miedo que tenía, porque en realidad nos dábamos cuenta de esa paradigma que nos dice que los indígenas no podían quizás cumplir con esas características de poder sobresalir. Entonces eso fue más personal en decir que sí se puede, ¿no? Y entonces habrá que buscarlo. ¿Cómo? Empecé practicando poesía, sin embargo, durante el tiempo estuve concursando, me di cuenta que lo mío no era poesía, era la oratoria, porque la voz más quizás es por todo lo que trae la historia conmigo mismo. Cuando hablo como de una guerra, hablo de lucha, no solamente es exigir, sino de hacer con la palabra. Y entonces empecé a descubrir que se puede hacer muchísimo con la oratoria, y me dediqué con la oratoria, pero de tantos concursos en el castellano tampoco pude ganar porque me exigían hablar bien. Sin embargo, ya hace como 3 años empiezo a analizar la situación que pasaba con mi oratoria. Entonces dije, yo tengo otra herramienta más poderosa que es la lengua maya, y empecé a concursar con lengua maya, y bueno, pues dentro de mis concursos me pudo llevar a un buen nivel de orador. Entonces pues soy orador indígena actualmente, pero yo quiero recordar mis épocas cuando intentaba lo que viene siendo la poesía, y aquí traigo algo para ustedes. Tsokuhaya akabiyokoka hawak Valentin susulkikan ek hoche ching usasi ni hunsit kiblaki tan kabe chenu kai maso kujambali chicho betang wenelo ikosh tu kuleko binta wiknal ni wokel kakasi kentushanech que huele kulembar aquí chicalenche hatutskin santo me ukape las tusho que manque que natsken dawikna ki makola al kutopo timpuksikal ki salmach tika susulkikal ki hetse kumpaktu staki chicalempuk kukoho titen utit bala winklali kentakak titech uboshilinchi timpuksikal kukopol ki makola kukom saskalingol kimbab tu winkli munial shiknali kimbintu pachkat akabil kemenjeningwil ukasihi tukate lekibe sam abak ichbek hocheni pate kisut tingol tukate chemba kanting hunal yaneng tumenteche nachian echtenguena. El manto de la noche ha caído sobre el pueblo. Estoy boca arriba en mi blanca hamaca. Está oscuro. Solamente la luz de una vela me acompaña. El murmullo de los grillos se escucha. Los pájaros duermen. Mi inquieto pensamiento va a tu encuentro. Sé que donde estás piensas en mí. Miro brillar tu hermosa sonrisa, adornada por 2 hoyuelos. Cuando me percibes, tu corazón se llena de gozo. Tomo tus suaves blancas manos, un beso asiento en tus sonrojadas mejillas. Me contagia la emoción de tu cuerpo al enchinarte el contacto de mis labios. Mi corazón se enciende de la emoción, se alumbra mi espíritu de adormida. Siento nadar en el cuerpo de la blanca nube. Mi alma vuela en espaldas de la noche y siento que mi vida terrenal
se eternizan. La vela se ha consumido. Me he quedado en la oscuridad. Retorno a mi realidad. Descubro que estoy solo en mi fría hamaca. Porque tú, lejos de mí te encuentras, madre mía.